khan sob Isu morom pra bhal ase koina hope kura ase. To today I just arrived at Lizuto village. To moi ekta kiba apni khan ke dikhabole ase de. To sabi de, kunba tu jani kena thakibo, kunba tu najani kena thakibo, etu karne. Poila 1993 te, 29/11/1993 te, tate Pisami la bosti pra India Army aro underground larai kurina, tate pra larai kurina yate Lizuto bosti te ghuma time te tai khan atjon mari dia laga tu moi tu tai khan la cemetery dikhabo de. Etu ase. Aro yate enka likhi kena ase de. Etu tu apni khan puri lobi. Aro ekta apni khan ke dikhabo. Etu clear na thakibo, etu tu Mister Aaron Tangkhul ase etu. Tu Sergeant Major ase. Aro etu Mister Gideon, MAD na ki ase, clear nai na. Mister Gideon ase etu, aro tai village of Shangpung Ram region, Shangpung Ram region ase koi ase. Aro etu tu Mister Alwin Tangkhul. Etu bi, etu tai la bosti tu Nangnung. Pronunciation tu thik nohoi kena thakibo pare de. Aro etu Mister Phesang Chang, village of Tungsang, Tungsang village la ase koise. Aro etu tu Mister A Kakheho Awomi. Acha, tai la bosti nam tu likhi na thaka nai. Lieutenant Colonel ase etu. Aro etu Mister Akato Simi, village of Ajkami. Enka ase. Aro next tu Mister Iheto Simi, village of Okhi village ase etu. Clear na thaka para na bishi digdar, puribole bishi digdar ase de. Aro last tu Mister Vitoi Simi, village of Nunumi, Nunumi la village ase de. To tai khan la cemetery tu enka ase de. Oh, jani kena thakibo pare, najani kena thakibo pare na. Aro relatives khan bi bishi dur pra tai khan la relatives khan ke old memories khan enka ni sabole dia ase. To etu he ase. Thank you.